barang yang free 40 kilogram. Selebihnya harus berbayar. Jadi, barang yang sekiranya tidak terpakai, sebaiknya tidak usah dibawa. 40 kilo dalam satu pelayaran per orang. Terima kasih, semoga bermanfaat.